So patang abjudun long lo kachiniya teng bangke aku kaprek la North India nat hai laso project la puna si ke claim lapen laso project mata la puna si mata hai lasi ada Karbi Anglong lo Palm Oil Growers Society lasi la bangso society itu ke damtang mingkan clear prang penta to apply dun bom lo Karbi atum deh la society bangke lai company kali society from catching room pensi self help group son pinchong sila tum society si semar lo rubber grower association ko son si palm oil plantation society ko si semar lo la tumbang paper submit dun lo ajat lo Karbi Anglong panta palm oil bangke visible lo ko si bang lo scientific report bangke aman non bang kachi plan tu bangke that Palm Oil Grower Society tum kipidun allo an bangke aron an bangke non bangke company tum chidun de company tum kuson lo chidun longke niliam non damen ko Patanjali lapen Godrej company is Karbi Anglong 8000 bighas lake Patanjali tum hansi piderlo NOC piderlo council tu lapen West Karbi Anglong bangke Godrej tum pan 7000 bighas piderlo la ta council tum that Karbi Anglong Palm Oil Grower Society at Tumpan war chor pensi direct company tuman si pider kulon de non bangke company tuman sang si one lo lo tangte dakke company tum se jatan claim de non la 8000 bighas lake along lesi 8000 ke NG pugali lake nursery phancho claim ke AG athima 8000 bighas so tum company rengre 7000 bighas shot rengre lake just nursery arong aklim kit e pha laso aklim si all over Karbi Anglong ke AC non apir the pen Karbi Anglong ke akla Karbi Anglong along le masi palm oil akiti si pinchong de angen lake company aim lo athime company lab du nahi athame 8000 along le la tum nursery phan long lo la 8000 nursery ke thidung angke itum palm oil rong ke ciri si pensi rong in koi beji di lonte menangan asuri ke lage menangan asuri bigha nahi di la sinon la palm oil la company tum ake joy arong itum Karbi tuman ki period ke lake ake joy bukan itum mathari company itum sikai sikali adulis tangan nok isita hisab du ala so la lang itum pulo ake joy po chuen dunang edunang pamadi hala company tum ke ki thai ka visa ake joy nang pi nangli long le si nang long si edami matidi laki edam pen ke company long si la so long le ke dam jui company tum si hisap pon det po la pen non nang pan ake joy nang ke ron matidi la so ake joy nang ke ron ke la tum nang si endun beki lagi la sini le tum pulo Karbi Anglong autonomous council la tum aron repen NOC ki pidu Ramdev la pen Patanjali lo Godrej la tum pan immediately che withdraw nangi jong si palm oil khiti claim ip lo tande Karbi tum claim tu na Komane hanse tum teron tum England tum pacho claim na ta inut pen suri 50,000 bigha to ho 60,000 bigha to 1,52,000 bigha to la son ke claim na ni idon pen claim na chiri pho claim na chiri kep claim na kalima itum soka chitikia son sita apir the pen Karbi Anglong benosi palm oil e thip te tum kapre khiti ke claim ya thai dulang ma awi lo ke di cek hirin dan itum kenang ko kai pu de itum kenang ko itum kadu ko sok de itum chuenang ko hansu de itum chuenang ko lahai ka chui je thai ke palm oil arong ji lap itum e thai dulang ma awidet pugadi lasin next generation ke palm oil la khiti blonde lage company inut ari deng dam jui company inut si itum hanang parisim cek Patanjali itum si Karbi Homas Karbi society banke nang tum cek ko Godrej